carita pantun ngahiangna Pajajaran, isi Wangsit Siliwangi itu seolah Prabu Siliwangi berpesan atau berwasiat kepada para sisa pejabat keraton dan masyarakat Pajajaran sebelum ia menghilang atau tilem karena negaranya akan runtag. Berarti seharusnya bukan fatwa Prabu Siliwangi, melainkan pesan Prabu Ragamulya Surya Kancana selaku Raja ke-6 Pajajaran yang bertahta antara tahun 1567 sampai dengan 1579 Masehi, yaitu saat Pajajaran sirna ing bumi. Isi ringkasnya naskah uga Wangsit Siliwangi yang beredar adalah lalakon urang nganepi ka poe ieu najan dia kabehan kanaing pada satia, tapi naing henteu meunang mawa dia pipilueun ngilu hirup jadi balangsa, ngilu rudin bari lapar. Dia mudu marili pikeun hirup ka hareupna supaya engke jagana jembar senang sugih mukti bisa ngadegkeun deui Pajajaran. Lain Pajajaran nu kiwari, tapi Pajajaran anu anyar nu ngadegna digeuingkeun ku obahna zaman. Sabab pikeun ngaing henteu pantes jadi raja anu somah sakabehna lapar bae jeung balangsa. Darengekeun dia nu di beulah wetan masih nyaraho kajayaan milu jeung dia. Nya turunan dia nu engkena bakal marentah kadulur jeung kabatur. Dia nu di beulah kulon papai ku dia lacak Kisantang. Sabab engkena turunan dia jadi panggeuing kadulur jeung kabatur. Kabatur urut salembur, kadulur anu nyorang saayunan kasakabeh nu rancage di hatena. Selanjutnya seolah Prabu Siliwangi bersabda lagi, "Sing waspada, ngaing bakal datang deui nulungan nu barutu, mantuan anu sarusa, tapi nganu hade laku lampahna. Mun ngaing datang moal kadeuleu, mun ngaing nyarita moal kadenge." Ti mimiti poe ieu Pajajaran leungit ti alam hirup. Pajajaran moal ninggalkeun tapak jabat tingaran pikeun anu daek mapai. Sabab bukti anu kari bakarea nu malungkir. Tapi engke jaga bakal aya anu nyoba-nyoba supaya anu laleungit kapanggih deui. Nya bisa ngan mapaina kudu make amparan, tapi anu marapaina loba nu ari lain pangpinterna, dan seterusnya. Apabila diterjemahkan secara bebas, maksudnya adalah Prabu Siliwangi berpesan kepada warga Pajajaran yang ikut mundur karena seolah Pajajaran akan runtuh. Sedangkan Prabu Siliwangi sendiri seolah-olah akan menghilang atau pergi dari Pakuan. Padahal
Maharaja Pajajaran yang meninggalkan Pakuan itu adalah raja yang kelima dan raja yang keenam selaku raja yang terakhir. Sejarah mencatatnya, raja kelima adalah Mahaprabu Ratu Nilakendra yang meninggalkan Pakuan karena serangan Pangeran Hasanuddin pada tahun 1567 Masehi. Kemudian akhirnya Mahaprabu Ragamulya Surya Kancana selaku raja keenam Pajajaran pun mengungsi ke Pulau Sari di wilayah Pandeglang karena pada tahun 1579 Masehi, Keraton Pajajaran sudah terkepung bala tentara Banten dan Cirebon, sampai akhirnya sirna ing bumi karena diluluh lantakan. Katanya, dalam isi uga Wangsit Siliwangi yang sekarang beredar adalah perjalanan kita hanya sampai di sini hari ini. Walaupun kalian semua setia kepadaku, tapi aku tidak boleh membawa kalian dalam masalah ini, sebab akan membuat kalian susah, ikut merasakan miskin dan lapar. Kalian boleh memilih untuk hidup nanti, agar besok lusa kalian hidup senang, kaya raya, dan bisa mendirikan lagi Pajajaran. Tapi bukan Pajajaran yang saat ini, melainkan Pajajaran yang baru, yang berdiri oleh perjalanan waktu. Aku tidak akan melarang, sebab untukku tidak pantas jadi raja yang rakyatnya lapar dan miskin. Selanjutnya, katanya Prabu Siliwangi akan mengunjungi semua keturunannya, tapi hanya pada waktu tertentu dan saat diperlukan. Apabila aku datang, takkan terlihat. Apabila aku berbicara, takkan terdengar. Memang aku akan datang, tapi hanya untuk mereka yang baik hatinya, yang mengerti tentang harum sejati, juga mempunyai jalan pikiran yang lurus dan bagus tingkah lakunya. Kemudian Prabu Siliwangi berkata lagi, semenjak hari ini, Pajajaran hilang dari alam nyata. Pajajaran tidak akan meninggalkan jejak, selain nama untuk mereka yang berusaha menelusurinya. Sebab bukti yang ada pun akan banyak yang menolak. Tapi suatu saat akan ada yang mencoba supaya yang hilang bisa ditemukan kembali. Tapi yang menelusurinya banyak yang sok pintar dan sombong, dan bahkan berlebihan kalau berbicara. Akhirnya Prabu Siliwangi berpesan lagi, darengekeun, zaman bakal ganti deui. Tapi engke lamun gunung gede anggeus bitu, nu disusul ku 7 gunung, genjlong deui saja jagat. Urang Sunda disaramat, urang Sunda ngahampura. Hade deui sakabehanna, sanagara sahiji deui, Nusa Jaya jaya deui, sabab bakal ngadeg Ratu Adil Nusa Jati. Jadi menurut uga atau petunjuk spiritual dalam Wangsit Siliwangi itu,
bahwa kelak Ratu Adil akan membawa dunia ini menuju Gemah Ripah Loh Jinawi, tata tentrem Kertaraharja yang diawali dari Jawa Barat, tempat lahirnya Pajajaran. Katanya akan lahir kerajaan Pajajaran yang baru dalam kemakmuran dan kesejahteraan. Inilah zaman yang dinanti-nantikan, baldatun toibatun warobun gopur, yaitu negeri yang mengeluarkan kebaikan dan mendapatkan ampunan dari Gusti Allah. Inilah Pajajaran yang baru, pusat dunia baru, Nusantara, Indonesia senyatanya. Kalau kita tafsirkan, cocoknya yang mengucapkan pesan sebagaimana isi Wangsit Siliwangi sebagai uga seperti isi di atas itu bukan Prabu Siliwangi Sri Baduga Maharaja Pajajaran Jayadewata Sang Pamanah Rasa, melainkan raja terakhir Prabu Ragamulya Surya Kancana ketika ia dan sisa-sisa pasukannya meninggalkan Pakuan pada tahun 1579 Masehi. Terlepas dari maksud dan tujuan mulia si penyusun naskah Wangsit Siliwangi itu, serta keindahan bahasa dan syaratnya makna yang sangat mendalam dari suatu uga Wangsit Siliwangi yang beredar itu, barangkali inilah hikmah terungkapnya isi naskah Wangsakerta oleh Dr. Anes Aca, Ayat Rohaidi, Saleh Dana Sasmita, dan Yosef Iskandar, serta para sejarawan lainnya. Ternyata istilah Wangsit Siliwangi muncul setelah Prabu Wangi Linggabuana Wisesa wafat di Palagan Bubat. Wangsit Siliwangi adalah Purbatisti Purbajati Sunda yang diajarkan Mahaprabu Bunisora kepada Prabu Wangi Sutah Niskala Wastu Kancana agar diturunkan kepada sewe siwinya. Wangsit Siliwangi adalah adat istiadat Sunda yang harus dipegang teguh sebagai tanda-tanda kebesaran Sunda dalam berkiprah memakmurkan dan mensejahterakan rakyatnya. Adapun wujud Wangsit Siliwangi yang konkret dan logis menurut naskah Wangsakerta Cirebon adalah suatu hasil kajian ilmiah terhadap bukti peninggalan sejarah yang berupa ke-1 isi tulisan prasasti Mahaprabu Niskala Wastu Kancana di Kawali. Yang kedua, Purbatisti Purbajati kehidupan zaman Pajajaran yang berupa pustaka Sang Hyang Siksa Kandang Karsian yang disusun berdasarkan sistem pemerintahan Prabu Siliwangi. Dan yang ketiga, kajian terhadap isi batu tulis di Bogor masa Sang Hyang Surawisesa Sang Munding Laya di Kusuma berkuasa.